Añára ehón use gorídde añárar átor smartphone ín mumkin ek thaimot zaiyóre aste aste completely gaib ói zaibói, ar smartphone no tákibo. Biccác lage né? Biccác lagibar hotá bad do. Añára zeduggún ehón ham ókkol gorír smartphone loiyóre, hé duggún ham ín zodi smartphone no táke de óile, hé duggún ham ín keéngorí goríyum? Añára ehón generally uggúa smartphone loiyóre ze tothíkka ham ókkol gorí fari, zedún ham ókkol gorí fari, zendilla zendilla ham ókkol gorí fari de asé, héndilla ham ókkolor de asé, añára aró smartly, aró professionally, aró beci cúndor gorí aré gorí faijjum de. Honó mobile dóra sára, honó device átot lowa sára, honó position loiyóre ainar uzu hémmikka sai saiyóre use gora sára, surili zaibó de ar añzi zaibó de híanor dhorbor sára. Just bana tuáñr átor oñlor icára loiyóre everything control gorí fadde, everything zeduggún añára smartphone loiyóre sai gorí de asé ham ókkol, beggín añárar sokór nozor mazé aiyóre añáráre báci báci aré daháibo. Ze honikka ekkán message diye, message hían de asé añárar sokór nozor mazé ai zaibói. Ar añára honómikka giyí route, gáñt, endilla map ókkol de asé no siní de óile añára live navigate gorí faijjum. Ar honikka call diye de óile honó device sóa sára, honó tip mara sára receive gorí aré hotá hoi faijjum. Ar añára zeduggún niki social media ókkol asé, hín de asé añárar nozoror mazé ai zaibói. Yar mazé Facebook, YouTube, Instagram, omuk geram, emuk geram, everything beggín añárar nozoror mazé ai zaibói. Añára ehón smartphone loiyóre online virtual zin meeting ókkol gorír, hé meeting hín online meeting hondilla óibo de zano né? नहीं। अच्छा, हमको सिखा रिया है? Direct endilla amne samne goijjé fana, yar mazé boro miya, yar mazé mohakku, yar mazé añár talto bái. Endilla tuáñr amne samne endilla goijjé fan laibo de meeting. Direct online ot mazé goijjé fan no laibo, amne samne direct iyót iyót tuáñr samne beggín tuáñr muntu boiyóre endilla meeting goijjé fan, héndilla feel aibo. Just bana tuáñr átor icára loiyóre control gorí fadde beggín ar sokór icára loiyóre yó control gora zaibo. Hín keéngorí possible óibo ar hían ki cis? Hían óilde ekkán sokót dede cosma, ze cosmaganor nam niki AR glasses, augmented reality glasses. Ze cosmaganore saite lagibo de normal ekkán, general ekkán glass uddul, kintu hían normal glass, sadaron glass no, hían de asé beci smart, beci powerful endilla ekkán ki óibo? Glass óibo. Already niyala félai de Meta ye, Meta Ray-Ban glass uttu aró, ar Google e niyala félai de already glass, Google Glass uttu aró, endilla endilla smart glass ókkol already niyala félai de, hínottú aró de asé bout gunna smart, bout gunna powerful, bout gunna advance ekkán glass. Meta CEO Mark Zuckerberg e already even ókkolor mazé publicly hoi félaiye, AR glass hóde nan mumikka zaiyóre de asé major computing platform óibo, ar de asé aró antas gorí aró hoiyé de, hían de asé mumikka zaiyóre smartphone ore replace gorí dibo. Mani ehón añára zeduggún maincé use gorír fottek zonor átor mazé smartphone. Mumikka zaiyóre honikkar átor mazé smartphone no táibo. Fottek zonor sokór mazé ki ói zaibo diya? Cosma ói zaibo diya. AR glass hóde nan ói zaibo goi diya. Mark Zuckerberg e híanore cúdu antas gorí aró hoiyé de hotá no, already billions of dollars invest gorí félaiye Orion project or mazé AR glass ore launch goríbolla, AR glass híanore hákikot daháiyore maincór hañsé foóñsaibolla. Meta company baade Apple company, Samsung company, héndilla héndilla aró dhoilla bodhoilla company ókkole fúañti lagatar mehénot ókkol gorát asé AR glass ore mumikka zaiyóre launch goríbolla buli hoiyóre. Onorar matár mazé ki asé, tará predict goijjé de hotá ekkán dare duniyaire sóiyi gorí aré niyalaiyóre dahái faribó né? Onora comment or mazé zanaiba. Video eddúr, video gom lagile like diba, share gorí diba. Thank you for watching. See you in the next video.